Tere tulemast tagasi, Sten. Jah, Rainer, aitäh. Eks me peame jätkama seda siin siis, kuhu me jäänud olema, aga vahepeal on toimunud igasuguseid asju. On ilmunud erinevaid uusi materjale, millesse me peame vist nagu sukelduma. Aga ma ei tea nagu 100%, et kuidas sellele nagu läheneda, et kas me peaks minema sinna ametliku poodi? Vaata äkki, kas sul juba siin ei ole kuskil neid. No fitting roomis meil on mingid uusi asju. Ei ole ka uusi. Okei, huvitav. Kuskil peab olema võibolla üleval pool. Miks ta ülgub? Mitte see, aga... Kui see on, siis see middle, mitte headgear, aga body äkki. No juhu, siis meil ei ole seda hetkel veel. Okei, ühesõnaga, mis siis vahepeal toimus on, et ilmus väike DLC jõpp. Ootan, kui me lähme title screeni äkki, sest õnneks ta laadis suhtes kiiresti, et me saame siit options. Ei. Theater. Kas me saame siit jura uuesti vaadata kõike? Oi, jah, palun. Väike recap. See võiks olla boonus episood. No ja sõnaga, lähme nüüd siis sinna ametliku poodi. Kuidas iganes see käib siit? Kuskilt kindlasti saab. PlayStation Store juba on olemas. Juba. Väga hea. Episood Shadow. Mis asi see veel on? See on tasuta. Jeesus. Kas see on see, mis meil vaja on? Ma ei usu. Ma ka ei tahaks uskuda eriti. Aga see on ainult hea, et see olemas on. Sest me saame seda rohkem mängida. Untold story. Experience the full story behind the new villain's rise to power. Parem teda tõmbama taustal, aga selles mõttes, et... Why not? Hea, et leiad asju, aga see ei ole osa meie läbimängus, kui kindlasti äkki proovime. Aga väsenaga, meil oli üks DLC jupp, mis pidi olema täiesti tasuta ja just kui nagu olemas, aga... Kus on? Aga kus on? See on hea, et me teeme seda laivis nagu või selles mõttes, et see salvestub kõik. Asi peab olema autentne. Jaa, et... Sest et muidu keegi ei tea, vaata. Hea sõber Google. Nii. Äkki see oli piiratud aeg? Ei, see on küll nõme. See on eriti nõme, kui see oli piiratud aeg. Ma ei tea. See oleks nagu kõige nõmedam asi üldse. Tundub, et nagu... Nagu ei näe siin rohkem variante. Äkki ta ei ole väljas veel? Ei, oli küll ju. No äkki siis see kord peame ilma tegema, et ühesõnaks sääniku särk tuli, mida saaks kanda, aga noh, peame selle jätma kas järgmise korda või kui Sten googeldab välja, milles probleem on. Nii. See aatrile nõus asju. Mission lihtsalt küsimärgiga. Stage. Stage 14 siis, ma arvan siis, jah. Täitsa võimalik. Next episode, jah. Hey, Rouge! Ma absoluutselt ei mäleta, mis siis tuli. Ma tean, et Sonic oli vanglas. Kumb? Uus. Vana lihtsalt ilmus mingi lampist. Okei, ma saan selle suurepärase rukkina mängida siis. Kui midagi üldse öelda selle mängu kohta, siis vähemalt ta laeb suhtes kiiresti. Arvestades, et see on tavaline PlayStation 4, mille peale me mängime. Osa jumal. Ma ei tea. Mitte keegi ei oska mulle anda infot selle kohta, et miks me ei näe seda teesärki praegu. Oitakes, aha. Vaatame veel ühte... Tiipäed ka töötas õiges. Veel ühte lehekülge. Kus ta võiks olla? Ma olen viimasel ajal mänginud Mario Odysseyt palju ja... See kohe kindlasti ei ole Mario Odyssey! Sama. Ja nagu reeglid ütlevad, siis ma nüüd pean andma üle puldi Stenile. Nii, mis üldse teha tuleb? Jookse. Ma ütlesin nendest üle, aga need on vist see need kiirendid. Need on need kiirendid, jah. Okei. Mis need umbud oli? Ma mängisin D-padiga praegu. The current is pretty strong. Päris abiks info, Amy. Suur tänu. Thanks. Ega seda ei oleks nagu tundnud siit. No ma... Ei. Võitakse, kas sellel on demo kuskil ka? Mis ta oli? Võibolla halbadel mängudel reeglina nagu on. Mis see oli, mis seal floatis? See oli mingi punane asi. See oli boonus, hea asi, võibolla. Nii. Ja... Issin, see ei olegi veel läbi.
sellest väga on tunda, et see kohe kindlasti ei ole Mario Odyssey. Ja, see käis nii. Kuidas see käis? Lihtsalt topelt hüppe on ju? Lihtsalt vajuta X-i kogu aeg. Okay. Never stop pressing X. Vaid R2 nüüd vaata üle näitab. Ei, ma ei näinud ülesse. Sõike kake või ekraan oli mingit sitta täis konkreetselt. See oli väga hea osa. Aha, mis juhtus? Ma isegi ei tea. Okei. Siin ei ole nagu midagi anda. Nakkulis, aitäh soovituse eest, aga siin lihtsalt... Huvita, kuidas selle asja nagu mingi skill play oleks nagu, et... E-sport faktor, jah. See, okei, okay, selge läbi sai. Cool. See oli üks mu lemmik leveleid, ma ütlesin, senimaani, jah. Ma vist siiamaani ei ole ühtegi levelit lõpetanud. Ühe võibolla või? Võibolla nüüd on see hetk ametlikult. Kui me nagu teadvustame seda. No, me mängisime nii hästi, et vähemalt A rank tuli. Boy! Nii. Sa kugelda sõnikult. Nii, vaata, checki, mis me saame. 3D glasses, okei, okay, peaaegu, aga siiski mitte. Siiski pigem mitte. Selles mõttes, et good effort, game. Story. Jesus Emerald lihtsalt vedeleb siin. Õigus, me panime kroksid jalga, jah. Gamer! mõtlesin, kellele ta lehitab. Et nagu neljas sein on siin pool. Sonic suudab ainult päris naiste rahvaid. mõtlesin, et seda Sonicut. Kui Sonic ja Sonic suudlevad, kas see on incest või on see masturbeerimine? See on hea küsimus. Selles mõttes, et see oleks... Kas nad on nagu üks sama lihtsalt erinevatest ajajoontest või noh, nagu erinevatest ajastustest? Me ei tea, kui vana see vanasoonik on, et äkki ta on alaajaline. Kas see, kui sa suudled enda alaajalist ennast, kas see on pedofiilia? Nüüd me sugeleme küll mingisugusesse väga tark sinna. Aga lähme vaatame korra, mis on secret level, kui see on esimene level. Mystiline džungel. Pult on siis minu käes, ma ütlen igaks jooks. Fun fact. Nii. Aga miks ma ei saa vastust? Ma kui mängisime seda? Oli see või? Äkki tuli sarnane lihtsalt. See checkpoint tuli küll kohe. Jee! Good effort. Mis sellest teeb secret leveli? Sa ei teanud selle olemasolu. Ok. Kõik ütlevad mulle, et ma saan selle särgi alla laadida poest, aga kui ei ole seda. Ma ei tea. Äkki see on mingi muus kohas. Sorry, aga mul on täiesti võimatu jälgida nagu seda. Ma ei tea, kas asi on minu silmades või? Ei, see mäng on halb. Ma arvan, et asi on seal. Level done või? Jaa. Päris hea. No näed, ma sain ka skoori kirja. Nüüd see on ametlik. Kui ta varem ei olnud, siis nüüd on. Hästi tehtud. Good job! Parem oleks, et ma S-rängi sain. Napikas. Meisterlik! Jõhker effort sai pandud, ma ulatan nüüd Stenile seda. Hidden agenda. Oopis. See on natukene parem mäng vist. Aga ainult vist. Ma ühe playthrough tegin. Senimaani tundus nagu vähem valusam kui Sonic. Nii, mis asi see on? See on see relv, I guess. Okei. Meeldan. Või siis metallist olus püksid. Sooniku maailmas kõik võib olla. Äkki oli nagu see kapp. Stage, mis asi siin oli? Mis see? Stage 7. Miks ta piiksub SOS? Ma ei taha tagasi ka minna. Ärme üritame tagasi mitte minna. Mission. Avatar. See on vist, kuhu nagu asjad laadada. 14 me tegime läbi. Nii. Aga mis, kui need... Äkki see on, siin on 11, siin on need vaheasjad, ma eeldan siis... Natuke rääkisime juttu sellel ajal, kui storyst räägiti, aga... Siin on 15, okei, leidsin väga. Joh, Heidi! Okei!
Eggman Plan on mu uus Eggman Plan uus progerocki või siuke country rocki bänd. Esimene singel. Küll väga ei paista, et ta väga under attack on seal. Hei, meil on abi vaja. Oh, vau, milline üllatus. Kas ta ei ole kogu aeg nagu halb tüüp olnud või, yeah. Või mis, millest ma arvan? Ka on. Strange power. Okei, okay, cool, cool. Thanks, thanks. Aitäh. Mm-hmm. Aitäh, Sonic. Siin on ikka nii absurdselt palju storyt ja see on kõik nii halb. Miks seda on vaja Sonicu mängus? Ainuke mäng, kus on loogiline, et on palju storyt oli vaat see BioWare tehtud see DS-i mäng, mida tegelikult ma tahaks nagu natuke mängida kunagi. See mingi RPG täiesti. Ma tõed ei teagi. Ei tea. See oli isomeetriline RPG, veits nagu need Mario RPG-d, aga BioWare tehtud. Konkreetselt Mass Effect'i tiim oli isegi. Ah, jesus, ma pidin hüppama selga. My bad. Sest jookse kogu. Joink, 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 op, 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 okei, mhm. Kus? Millised? Millest sa räägid? Ma lugesin alguses, et so many deaths. Ja mõtlesin, et nagu... So many deaths, egg kas robot. kas on tõesti nagu lähevad nii süngeks ära hetkeks? Oh! Okei, okay. Kus? Deep. Oi! Oh, vedas. Minu see level näeb täpselt samasugune välja. Üks teine level oli. Minu meelest see näeb välja nagu iga Sonic, mis on halb. Ei no, jaa, kas sa Generationsit muidu oled mänginud? Jaa. Ja, me vist rääkisime sellest eelmine kordi. Nagu... Aga see on nagu, aga ta ei olnud nagu nii halb ka ikka. Ei no, halb ta ei olnud selles mõttes, aga ta ei olnud nagu midagi nii fantastilist ka nagu kõik ütlesid, oh my god, Sonic on actually hea jälle. Jälle tagasi. Mm-hmm. Sonic Cycle vana hea. Ei, kutid, päriselt see kord on ta tagasi. Ah, näe, no. Hello! Yes, story jälle. Mu lemmik, kui on midagi, mida ma tahan no, näha Sooniku mängus, siis see on kaasahaarav lugu, sügamõtteline draama. Sõda on ikka jätkuvalt see, mida mina tahan. Ma, järgmises Soonikus võiks Sonic Amy saada lapse ja siis Sonic võiks nagu võidelda enda hirmuga, isadushirmuga. See on päris hea. Just sa meil olid. See kiiver tau. Tõiks kohe vaadata neid kuidagi siit. Tõiks kohe minna sinna. Rocki mees. Oh, oh Shadow ka. God. Seda küll ei näinud. Isver. Oh, oh. Just disappeared. That was a fake. Fake? Nüüd õige metali mees. Fake metali mees. Mm-hmm. That was a fake. Nii kaugu üks. Ah, okei. Okay. Räägi jõud veel. Okei, okay, Infinite oli see nagu põhipaha. Infinite oli see uus tüüp. Jah. Virtual reality? VR! Põhimõtteliselt Nier on see. Mhm. Rouge. So fight after fight he can just keep cranking out counterfeits? Cranking out counterfeits on. Kas sa oled näinud seda videot, kus üks tüüp tal on see pehme Shadow mängu asi, siis ta läheb kuskile Maci drive-in'i burgerit tellima sellega. Nii. That's about it, see ongi kogu video. Aha. Et lihtsalt nagu ütleme mingi, kaameras on see nagu see Shadow nukk ja siis ta tellib, yeah, I want a cheeseburger. ja siis kui ta läheb vastu, ma saan, thank you. Midagi siukest. See oli hea lugu. Yeah. Cool story. Selles mõttes, story, et see video on parem kui see mäng. Soovitan kõik. Okei, okay. Nii et Eggman on kuskil. Kes on Espio? Espio, minu lemmik loom. Mis asi ta on? Ma ei tea. Õige! Hea nali! Hea nali, Silver! Ei, Silver on õigus. Absoluutselt ei huvita nagu, et nüüd kuidas see. Mulle meeldib, see oli nagu raudselt sõike sega kontori, see oli mingi tüüp, kes pani selle peale. The rest of us can do this. We've got the strength and the spirit. Ha! Great speed! Oli või? Oh, poleks arvanudki.
Jeesus. Hei, mina olen Tails. Kui sa tahad sõjaalast nõu, siis tule minu kõrgulte. Kuule, aga kas selgub, et teine Sonic on ka fake? Jah, ja, see oleks päris hea. Kõik võiks fake olla. See mäng näiteks. Et selgub, ühel hetkel selgub, et seda plaati seal PlayStationiles pole olemas. Okei. Okay. Siis ta haitub ja siis kogu see salvestus kaob ka ära. Pole olnud kunagi, pole mänginud. Me ise unustame ka ära, et lihtsalt põhimõtteliselt seda, noh. Homme hommikul ärkad üles, vaatad Puhata mängida Juppi kanalile ja seal ei ole ühtegi Sooniku videot. Sweep the new way. Ma... Kogu see metakriitsikust mõned kasutajate arvustused. Nii, loen. Kasutaja Biafra Republic andis 10 punkti, nagu ikka inimesed annavad. Aha. Ma kontrollin. Enamus on 10 punkti. I would give this a 7 as several of the levels control worse than a Tatsun on a frozen pond. But the avatar creator alone gives it 3 extra bonus points in my book. Ok, 10 punkti. 10 punkti lihtsalt selle eest, et kuule päris hea nagu tegelesed tegemine. Okei, nüüd on väike... Oi, väike kesimuses paus. Mitte, et see... okei. Ja mitte, et midagi nagu väga raskemaks oleks läinud või midagi, aga selles mõttes, et... Okei, mis... Okei. Midagi toimus, selge... Ma olen kuskil seal... Ma ei tea, ma lihtsalt võetan X-i. Sa oled üks neist plahvatust. Kuskil seal. Sa oled nii kiire. Okei, see olid see. Nii. Ai. Okei. Okay. Mis? Nüüd ta igakord vaata flipib nagu seda. Okei, okay, see oli siis see... What's his face? Infinity, jah. Infinity Ward. This is Eagle Squad. Snake Squad. Nüüd on literali kõikide nende loomade järgi pandud skuadi nimed, mis seal skuadis on. Jaa, vau, siis on päris kehv seis. Okei. Ma arvan, et me ei võidaks seda sõda, aga võibolla võidame ka! Kes teab? Kus ma... Vahelduseks üks 10 punkti review. Ai, ma sain surma. Kiirelt enne, kui ma jätkan. Nii. Kasutaja Geoserken, 10 punkti. I think it's a new game. I have been playing all the Sonic games and I'm sure this game is not the best, but not the worst. I think the creative reviews are unfair. It's not a bad game. Good graphics, playability, bad duration, no multiplayer or Chaos Garden. Aga 10 punkti. Selles mõttes, et... Sten võttis puldi nüüd. See ei ole kõige halvem mäng. Snake Squad! Oi. Ei, väga mugav on. Fox Squad kõlas nagu midagi muud. Ma vaatan neid wrestlingu asju, vaatan. Nii. Ja siis seal on selline naismaadle nagu Alicia Fox. Aha. Ja siis kuuldavasti Vince McMahon, kes on siis selle kompani nagu juht, on ju, kes on selle kompani juht ja siis pani ühe sotlase temaga kokku sellepärast, et see kõlab täpselt nagu Alicia Fox. Aha. Väga maitsekas. Väga sõike maitsekas, eriti siis inimese kohta, kes on, ma ei tea, mingi 60-70. Ma olen kuulnud, et ongi sõike veis perv. Jah, seda küll. Nii. Snake Squad! Snake? Snake? Snake! Nii, okei, nüüd tähelepanu korraks. Siit siis see. On üks. Ja siis siit läheb järgmise peale. Nii. Vaata, nii. Ja nüüd kohe on siin vasakule. Ja siis kohe paremale. Nii. See on õhusalt distracting, et kõik on nii fucking tõsised. Nagu hull probleem on, hull sõda on ja kõik, siis samas on mingisugune J-pop ja I'm so happy! Aga samas käib sõda. Praegu mingi 20 000 inimest said surma. Yeah! You can do it, Sonic! Rookie!
You're our only hope. Opa ja opa ja okei. Okei, level läbi. Ma isegi pidanud seal hüppama viimases. Oi! Infinity, mis iganes. Kui siin me küll S-ranki ei saanud. Ma olen nii nukker sellepärast. Me peame B-rangiga lõppima. Okei. Okei, siin see mask jah. Suht halb. Earn honors as a hedgehog. Hei, koonus. Käsi vist, robot käsi. Ma ei tea. Tšekki seda. Oo, jah, palun. Kuule ja, see on küll oluline. Kuule see on... Oota, juba oleks paremaks, oota, nüüd me peame korraks minema. Ja, see on siuke asi, mida peale juba tasub mõelda. Plingi peab olema. Ma ei uskunud, et niivõrd. Aha, SOS. No võitab, millest SOS seisneb? See on ilmselt mingi lisamissioonid, et vaata mingi inimese. Me nagu... võime ühe minna vaadata, aga... Kunagi. See oli... Kõik võid läbi vaadata, ma arvan. Okay. Kuskil oli kindlasti mingi tead kraami, mis siin oli meil. See kiiver on päris hea, nagu siuke special ed poiss. Või tüdruk. See on nõme. Nii niimoodi. Aga see on siuke... No, okei. Okay. Jee. Yeah. Middle hetke. No, kui siis see? Jaa. It's over 9000! Mis need sa... Korraks jah. Seda. Need siuksed... Need, tongsab. Jaa. Aha. See on päris koht lau. No okei. Lähme siis siukse koht lugi peale. Ja seda ma tahtsin kindlasti. kurat, need on üks. No okei. Okay. No siis ta on alasti. Pogan. Oota, siis me peaks mingi parema aga siit. Jaa. See on see... see on nõme. See. See on ikka väga kohtuk. Roosa Urban Camo on mõigi. See on päris hea. No ma ise olen mõdugi alati selle poolt, aga selles mõttes, et... Mis loom see on? Jah, väga hea. Siin on, mis asi see veel on? Skin colorid saab vaata. Ja seda me vaatame, panime mingist ebamääraseks hullaseks. Ma juba unustan selle ära. See me ei ole nagu nii kaua näinud seda. Seda näeb küll. Noh, see ei näitagi nüüd. Victor Paus. Sa saad vist ruuduga. Vale mäng. See on parem. See on siuke puudlik. Wahoo! Wahoo! See oli see, mis meil oli siuke, no kõige siuksem suvalisem. Sai tehtud. Nii, aga lähme siit tagasi. Oota, mis visp on? Need olid need... Jaa. Mul juba läks meelest ära, et meil on tegelikult siin ju need erivõimed ka ju. Jaa, erivõimed. Ja see oli see, mille me sõime, aga siin hästi palju skoori on sellel. Okei. Okay. Aga see on päris okei. Okay. Nagu need lisaained, vaata. Ütleme nii, et... Või lisaained, lisavõimed. Et... tõenäoliselt I could care less, aga pigem ei viitsi lihtsalt. Pane midagi. Fire. Okei. Okay. Ma panin, mis see meile annab. Nii siis, nüüd oleme levelis... Miks? Oota, kas ma saan? Ei, see on lihtsalt... Use an asteroid. Okei, need on lisamissioonid, daily missioonid, vaata, et sul oleks ikka põhjus tulla tagasi iga päev mängima seda. Aga õnneks Clear 17 on... Äkki need hüüumärgid ongi see, et meil on nagu võimalus teha vaata siin mingit asja nagu selles, et vaata 12 oli, et clear'i mingi... Next episode. Jeeboi! No siis, vaata, mis saab. Suure pika endgame'iga mängud Destiny, The Division, Sonic Forces. Lõpmatuseni saad tulla tagasi. Millal jõuab küll Sonic Forces, siis Raid. Ma arvan, et ma võibolla tegin seda nalja eelmine kord, ma isegi mäleta. Kirjutage sinna kommentaaridesse, kui tegime. Muidugi, kui kõik hästi läheb, siis järgmiseks korrast äkki saame facecam'i ka. See kord ei jõudnud. Pop.
väga, väga. Soonik on nagu Jeesus, ta on kõik. Ei, ta on see Obi-Wan nagu... Ah, seda ka vist. Nii. Jeesus on nagu nii tiip. See tüüp on nii tiip. Ja siis tuleb lihtsalt see regulaar lihtsalt see. Parim tegelane aastal 2017. Aga see on boss fight. Sonic Forcesi boss. Kui on midagi, mis mulle videomängudes väga ei meeldi, siis need on mingid sellised suvalised bossid, kellega sa pead ühe mängu jooksul mitu korda kaklema. Oota, aga... Nii, oota, aga mis ma teha saan? Aata. Mingitel hetkedel saan ta... Noh, see on siia siis. Boing. Noh. Okei, ma usun, et ma pean seda vältima. Okei. Whatever. Ja tundub, et ma saan siin nurgas lihtsalt olla ja siis on... Ei ole, punane on kõik. Ma ei... Oota. Üritame nüüd välja mõelda, et mis ma tegema pean. See on hea küsimus. Vaata, mul ei tule seda targetit enne. Infinite. Kuigi ma olen tast tale väga lähedal. Ma juba... Okei. Okei, nüüd ma sain surma, aga see on see R2, mis teeb seda. R2-ga, selge. Tu siia. Millega ma sihin seda? See teise stickiga. Mõnus. Kontrast nagu selle Mario... Ei saa ka. Aha, siis see on eriti hea. Kontrast nagu Mario Odyssiga on mõnus. Selles mõttes, et üks on nagu päris mängija, teine ei ole. Minu arust ei ole nagu aus nagu neid kahte mängu võrrelda, kuna Sonic Forcesi põhiteemaks on ikkagi sõda, siis ma pigem paneks ta samale pulgale Call of Dutyga. See on nagu põhimõtteliselt on see nagu Normandia Descent. Jah. Ja Infinite on Hitler. Võibolla Goebbels. Ma tegin mingit testi, et milline õudne inimene ajaloos oled, siis ma sain Goebbelsi. Facebooki testi. Kõige oli teinud siukse Facebooki testi. Jah. See ongi nagu siukse... Kas sa oled Goebbels või Stalin või Mussolini? Oligi. Või Infinite Sonic Forcesi? Oota. Okay. Milline kuri diktaator sina oled? Hitler, Stalin, Dr. Eggman. Ivo Robotnik. Ivo Robotnik. No on ju õige. Jaa, küll. No, tule nüüd siia maha. Ma lugesin isegi kunagi, et õige nimi oli Kintobor. Aga siis ta läks õeleks, siis pani tagurpidi Robotnik. Alukard. Nii, kõik vä? Tegelt ka vä? Juhu siis. Tegelt ka vä? Jee, courage in hand! Kaks lõpetatud levelit ühe episoodi jooksul. Yes! See on siuke tunne, et see on nagu siuke proof of concept, et näed, et meil on vaata mäng. Noh, põhimõtteliselt on nagu asjad olemas, et proovi korra ja siis me hakkame nagu päris mängu tegema sellest. Oh, Jordan! Ma arvan, et Michael Jordan ei ole kunagi olnud uhkem, kui ta praegu on. Lõpuks ometi, sponsori deal Sooniku tiimiga. Mega Drive'i see. Tegelikult ma võtaks küll siuksed mustad ketsid, kui sa originaal Mega Drive'i logo. Boy, ma loodan. Ma just mõtlesin, ma ei raatsin tosta, et suvel olid need Mario Vansid. Need on siit kallid nagu. Mõtlesin ka selle peale, kus see olis korra. Sellised boss fightid ei meeldi mulle absoluutselt, kui sa kakled mitu korda temaga, et on mingi põhitüüp ja siis see, et sa teda võitsid, ei oma absoluutselt mitte mingisugust tähtsust. Nagu, miks ma siis üldse kaklen siin? I am the one. I am the chosen one. Yeah.
There is no spoon . Näe , vaat kõik need ägedad asjad , mis toimuvad , onju , need toimuvad kõik cutscene'is . Defineeri ägedad . No okei , okei . No selles mõttes , et miks see ei võiks olla , ei oleks võinud olla osa sellest mängust nagu , mis me just või seda , mis me mängisime nagu. . Miks see pidi eraldi cutscene'i olema ? Ja mulle ka meeldib see , et story on nii oluline , et seda ei saa salvestada lihtsalt , seda ei saa streamida otse sinna Twitch'i . SOS , oh no , how about , oh . Järgmine osa , lähme vaatame mõnda SOS-i , et mis see siis on . Virtual reality projection . keegi võiks sellest nüüd mängu teha . Virtual reality shadow . Database , okei . Truth , lie , doubt . see on , need read on nagu nii nonsense igatpidi , et nendest saaks hea lüürika nagu mingisugusele loole . kunagi ansambel Leechiga tegime , võtsime Double Dragonist , võtsime paar rida . Nice , ma mõtlesin , et Double Dragon 4 on Switchil . ma ei tea isegi . aga see ei olnud vist hea , jah ? minu arust vist ta ei olnud midagi väga erilist . Neon oli see vist , mida kõik kiitsid . Neon oli see . Way Forwardi tehtud . Ja siis tuli see , mis iganes , mille , miks , oot , õige , oota , Jeesus , kannatage nüüd , jep , mine , väga hea . see , noh , kahe remake või mille remake , mis hästi halb oli ? Midagi oli just , jah . mis nagu absoluutselt kellelegi ei meeldi . Jeesus . see on hea , et veel nende tüüpide kontroll ju ka omavahel erineb ka nagu , et see on . joo . noh , korja ära . aa , okei . Cool . Mitte, kas pärast ikka hakkame nagu kõiki neid koguma , onju ? Läheme tagasi ja igast levelist . ja enne , mine mujale . Mine mujale nagu . et see on mäng , mida me hakkame speedrun ima . Ma tahaks platinumi peale saada seda ikka . kusjuures see , ma ei usu , et see väga raske on . kui nad just mingit eriti ekstra nõmedat asja pole siia sisse pannud . ehk siis tõenäoliselt on . True . tõenäosus on nagu üpriski kõrge  ma ütlen , et ausalt , seda on kuidagi oluliselt parem vaadata , kui ühtegi levelit praegu siiamaani on olnud . kas ma pean sinna ? Ei , jah , ei , alla , okei okay. . selles mõttes on muidugi natuke raske aru saada , mida tegema peab . ja kuidagi see , vaata , see tüüp , noh , Sonic nagu ise , vaata , on nagu kuidagi laiem ja suurem , et kui see , mis iganes meie tegime et nii et nad ei suutnud sellele ka . Oh no . Et nad ei suund sellele ka ühtegi mingit , see ei võta ära . paremat nime panna kui Rookie . Abomination . see on lihtsalt see mäng . kas võib öelda , et vaata , kui muidu otsitakse seda videomängude Citizen Kane'i , et kas see on videomängude The Room ? Sonic Forces või ? jah . ma ei usu . ei ole vist . ta vist ei ole nagu nii siiralt halb . jaa , ta peab olema nagu mingi siuke hästi keskpärane asi . mis ei ole nagu mitte kumbki , oi , oot , jaa , muidugi . no , võta siis ära juba , kui sa seal oled . tuleb . Jee , kaks . see on ainult aja küsimus . nii . Ma arvan , et kas võiks öelda , et see on . see on videomängude Alien versus Predator . kas see on videomängude ma ütleks pigem , et see on videomängude Alien versus Predator 2 . ta ei ole isegi nagu esimene osa . Või siis kas siin on ? Home Alone 3 . kas ma saan , jep . no nii , hakkab minema . nii , Home Alone 4 siis pigem . kolm on ikka väga halb . jaa , aga kolmel on nagu mingi siuke , see slapstick vähemalt . neljandas ei ole isegi seda . neljas on nagu kuidagi siuke ekstra nõme . oota , kas viies tuli ka või ? jaa , ja see oli . milline see viis , ma olen näinud ja minu meelest ma olen isegi nagu seda viiendat näinud , aga ma ei mäleta , mis seal . kas , millises see Third Rock from the Sun'i tüüp oli ? See French Stewart . see oli neljas . neljas . jaa . viies oli mingi täiesti suvaline , aga seal oli Malcolm McDowell . jaa , viiendas , jaa . õige . nagu mitte siin olla .
ma olen Malcolm in the Wall. Peale peale Clockwork Orange'i suurt väga midagi head teinud. Mine, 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 mine! Oh, Jeesus. Seda küll, jah. Kui sa ei loe nagu kõiki neid meistriteoseid, nagu Home Alone 5 ja Tank Girl ja Tank Girl oli okei. Halloweeni remake ja see, mis oli Adventure Island oli see, mis see seriaal, jah. Ja. Ei, või mingi siuke Dream Island või midagi siukest. Top lane! See remake, sorry. See on küll täiesti, viis on küll täiesti petukas, meil on täpselt siuke, aga teist värvi. Need lootboxid, ma ütlen. Siin võiks olla nagu siuke reaalselt, et sa saad ikka iga kord saad ikka avada. Ja sa saaksid maksta selle eest, come on. Tails, hacker. Knuckles on muscle, Tails on hacker. Sonic on ilmselgelt nagu Getaway Driver, sest on kiire. Teine Sonic, ma ei tea, mida teed. Mis mõttes Get Back to the Others? Kus sa olid Tails? Siit ei olnud, obviously. This is huge. Tails on hacker. Hackerid ei käi missioonil kaasas, nad on kuskil vännis. Jaa, aga kuidas nad rääkivad? Aga teised ei keegi... There's nothing to do, teil tõelis kes... Need on kõik ootavad Tailsi, aga Tails ei olnud ju seal Sonicuga koos. Oh, Metal Sonic! Wait a jinx it! Metal Sonic has been spotted in the city! Is it another fake? Rick! Why would they bother making a fake out of something that time to get riggedy riggedy wreck, son! Either way, it's getting check wrecked. Yourself before you wreck yourself. Nice. Oh, vaatame, mu lemmik tegelased. See on hea, et vasakule saab joosta, aga noh. Aga miks? Invisible. Nagu miks tau? Aga miks need kaks on? Sest Metal Sonic on niivõrd tõsine tüüp, et sa lähed ikka tiimiga. Okei. Te ei olnud reaalselt mitte kuskil tegelikult jõudnud, te olite alles õhus ja siis Sonic juba kiitis, et good work! Jah, ei, aga põhiline on see, et miks... Sonic on enabler. Miks me kahe kesti oleme? Ja miks seda ei põhjendatud nagu? Miks üldse? Aga kumma nüüd? See on Sonic. Oh, meta on Sonic. Põhiline kaks sekundit sain joosta. Yee, gameplay! Ah, Phantom Ruby 2. Aga okei, ma kontrollin mõlemat tegelikult praegu. Ma mõtlesin korraks, et see on number. Nagu Phantom Ruby 2. Jaa. The sequel to Phantom Ruby 1. Phantom Ruby on tegelikult päris hea generic mängu nimi. See on selline teleseriaalides. Mingi NCIS-is. Have you played the new Phantom Ruby game? Oh, jeez. See oli ka NCIS või mingi, see oli mingi Law and Order vist oli see, kus oli mingi, kus mingi naine see molli ja siis nais mänguarenda see molli ja see ütles, et he leveled up. Aa. Nagu kogu selle skandaali kohta. Kas sa muidu seda Ellie oled näinud? See vist keerleb, just oli vist teleks ka see eelmine aasta Pöffil, Prantsuse film, mis kuidagi peategelane on naisterahvas, kes töötab mingis mängufirmas, pidi hea film olema. Ubisoftis. Töötad Abstergos. Teeb Assassin's Creed'i. Jah, sest et mis Prantsusmaal ikka muud. Ka võist teine on see David Cage'i firma. Aga kuidas ma rünnata saan teda nüüd? Ma ei tea. Nüüd, I don't know, do something. Noh, nii. Ei, noh, ma saan nagu teha seda, ei? Nii. Ma teoreetiliselt saan ka seda teha. Aga kas ma nagu, aha. Ta on eespool, what? Mis toimub? Tal on, ma eeldan, et tal on mingi help läinud vist hästi vähe.
No mingi väga minimaalselt. Kuulge, päris hea mängu. Jaa. Not gonna lie, nagu Game of the Year material, noh. Mist pean enda tabelid ümber natuke nihutama. No, sul on aega veel, aasta jälle läbi. Õnneks jah. Mulle meeldib, et nagu sulle antakse hästi vähe aega mõtlemiseks enne, kui ta uuesti mingit sitte jälle ekraanil viskavad, hei, tegele sellega! Või siis põhiline, ma pean sticki nagu üleval, aga siis igakord, kui ma hüppan, siis ta kaotab selle nagu nii-öelda momentumi. Nii, noh. Okei, midagi on vahepeal juhtunud, täiesti vähe tou. No jah, aga... Meil on pakkuda midagi inimestele, kes tahavad enda mängust hästi pikka mänguaega. Sellepärast on metasooniku bossi kaklus 2 tundi pikk. Aga oota, mõtleme nüüd loogiliselt. Me oleme, no nii, midagi sain natuke korraks teha taga. Nii. Me oleme tegelased, kes on kiired ja tulistavad. Mida ma saaksin teha? Mitte järgi jõuda ja mitte pihta tulistada. Ei, no me olime tast enne ees ja siis... Ei tekinud seda rohelist asja. Nii. Vahelduseks nii kaua kui sa mõtled, siis väike arvustus. Kanikto on selline kasutaja. 10 punkti. Last note, I gave this game try a 10. Mis mõttes? It's not worth a 10. Why did I rate it 10? Look around you, with the amounts of scores under 40, there's no other way to balance this. My true rating 7.8. Mulle need komaga nagu need. Ei vaata, kas me siis nüüd suudame figure it out. Sten võitsi puldi nüüd. Ühesõnaga... Metal Sonic! Nii. Phantom Ruby 2. Nii. Kas see on tegelikult? Põhiline, vaata, su kaob see momentum ära, see on nagu eriti... Me ei saa aru. Aa, vaata, sa pead vist vahetama, et Sonic jookseb kiiresti ja siis vahetama selleks teiseks tüübikse. Millega ma vahetan seda? Ma ühed... Aga on seal vahetada? Eriti nagu mitte. See on, ei, võibolla selles, et ta ei... Ma ei tea. Aga... Ei... Ma ei tea, ma ei saa aru sellest, see on halb. Oota, aga kui sa nüüd hüppad nagu ja siis, kas siis tuleb target, ei tule? Aga kui sa vahetad nüüd teise vastu ära, Sooniku vastu nüüd? Kui ma lihtsalt jooksen ja tulistan, mis siis saab? No, Okei, ühesõnaga jookse ja tulista. Aga ma enne tegin seda! I got it! Ja ei juhtunud midagi. Meil on õnneks kõik lindis, kõik on näha, et ma tegin seda teiega. Ma tegin ausalt ka. See on siuke klassikaline. Hop! Just smile and wave, boys! Just smile and wave! Nii! Vau! Äärmiselt hea mäng! Feels good! JPEG! Nii, okei. Okei. No, anna minna! Nii! Mis ta tegi? Ma ei tea, aga... Ma siin aru. Ta tegi midagi. See tundus, et töötab. Lihtsalt tee... Tee, mis ei... See mingitel hetkedel tuleb, on ta nagu... Haavata vist, aga... Ma jõudsin järgi, I guess. Võt, mis asjad need on? Okei, nüüd. Need on õnneks tegelikult väga väike see hitbox, nii et... Okei. Nii. No. Miks need üldse... Ma ei saa aru, miks need tüübid seal kõrval on. Nad nagu... Nad ei ole üldse. Nad ei ole täpselt... Oh, nii! The sky's the limit! Nii, oot. Rami nüüd. Double boost, yeah! Nii? Mis nüüd? Ma ei... Midagi... Okei, I guess nad trammisid teda tagumikku võibolla. Ma eeldan, et ma ei kontrollinud seda tseeni. Ma eeldan seda mõni. See on hea, et see nagu... Ei, see võtta... Et nagu mängus ei saa isegi nagu nii palju kindel ole, et ma ise kontrollisin seda. See on nagu David Cage'i mäng.
aga seal sa oled ikka suhteliselt nagu kontrollis. Seal sa saad aru vähemalt. Jah. Oi! Jaa! Okei. Tegelikult leimi plaksutus. Jäi! Yes, nüüd on ta homsik. We're like a well-oiled machine. Mida nüüd oleks võinud ikkagi selle rukile mingi hääle anda või mingi dialoogi? Praegu nagu literali on sõike veid special aid kid. Ma seda siik kahte küll ei taha vitsi mängida. Nii, ootame korra avakali. Meil oli üks asi, mis me tassime. See oli see meie fitting room, see oli upper headgear ja see oli see. Jeep! Looking hot ok. Päris hea. Topib. Miks mitte? Noh, teeme mingi ühe leveli veel ja siis selleks episoodiks aitub, ma arvan. Ja siis oleme järgmine nädal tagasi, aga... Yes! God, Lord. Sonic! Munamehe fantoom rubiin! Vaata nelja pärast, et mitu stage siin on nüüd see. Aga ma ei ütle seda. Great. Based on these readings, the Phantom Ruby requires an incredible amount of energy. We simply stop simply. True. First, we distract Eggman. While he's not paying attention, we use the chemical plant computer to hack into the Death Egg's weapon systems and shut it down. Me siin nagu, kas nüüd... Kuidas keegi mõtles, et... Death Egg! That's a thing! Räägime, võtame mingi ilgelt sükse sügava teema nagu sõda ja vabadusvõitlus ja siis teeteeg! Surma muna! Vähemalt lõpuks Green Hill Zone jälle. Glitchis ta läks algusest tagasi. Jah. Ooo! Analysis. Nii, aga kas sa nüüd hakkad mulle näitama ka siin? Table of Contents. Ei, absoluutselt ei huvita development history mind. The subtitle Forces was chosen because the word incorporates the themes of power and army. These words embody the main theme of the game, which with two strong forces, Sonic and Company versus Eggman, facing off against one another in the game. No, selge. No. Kus on see oluline? Päe, hea lugu on. Ütleme, et on. Gameplay... Screw you guys, mul on konkreetselt leegi heitja. Objects, nope, absoluutselt ei, see ei ole ka see asja. Playable characters, non-playable characters, bosses, stages, opa, nii oota. Okei, nüüd ma tean. Nii, let's do this. Aga sul on triggeri alla netkoolt siis leegi heitja, see on abiks. Don't push your luck! Ok. Op. See oli see, kus ma suunud. Okei, never mind. Ma juba kartsin, et ma olen suunud. Tähendab, ma lootsin. Okei. Said, mis kartsid. No selge. Aitäh. Aitäh, Sonic Forces. Op! Ja tagasi. Okei. Ei oppid. Mis sa? See on päris halb, ütleks. Nii, okei. Nii ei, aga nüüd hakkame mängima. Nüüd hakkame mängima päris. Enne oli väike silmas ja kõik lihtsalt. See ei tohi lihtsalt teosta selge. Mis mõttes? Ei, kuitid, mul on hea idee, teeme mängu siilist, kes jookseb hästi kiiresti ja siis seal on üks level, kus sa ei saa hästi kiiresti jõuda. No see on terve Sonic. Vabandust, see on Sonic esimesest osast peale.
tähendab esimese osa teisest levelist alates. No, kuidagi peab saama selle. Ja, ma juba... Oota, näh, nii, nii. Mm-hmm. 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 Nii, nii. Nii, oota. Momentum on sees, ma ei saa aru. Ma ei saa aru, kui, see on halb. Kui muidu on nagu probleem, et ei ole momentum, ja. Siis... Okei. Okay. Nii. Kuulge kutid siin 20. levelis, kuidas selle momentumiga on? Oi, momentum peab olema või? Okei, okay, võibolla peab... Pange topelt. Võibolla peab üle minema ja siis tagasi tulema. Äkki see on mõistlik. Kes teid selle nende, miks... Kes tegi selle nii. Nagu? Nii. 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 Ja nii. Nüüd. Hop. Ja hop. Ja hop. Ja nüüd. Hop. Ja nüüd. Pigem ei, pigem ei. Okei, okay, lasta. Pigem, pigem ei. Mis... Okei, okay, see. Okei. Okay. Mhm. Ja hop. Ja hop. Hello. Aga mõtle, switchi peal, see siin on mingi about 60 kaadrit sekundis. Aga switchi peal see on 30 ka veel, see võib eriti mõnus olla. Ütleme nii, et ma pigem ei mõtleks selle peale. Pigem... Ah, switch... Oh, mõnus see otsekaamerasse jooksmine. Ah, see on eriti hea. Kus... Okei. Okay. Ah, jah, jah, sain aru. Nii, nii, okei. Okay. Okei, okay, keskel. Ja never mind, never mind. Okei, okay. Mhm, jep. Jep, jep. Õnneks peab vaatama neid, mis ülevalt yep. tulevad, mitte mm-hmm. eest. No nii, nüüd tee midagi. I guess I did something. Kõrred, see need kaadri vahetus on hullemad kui Taken 3, noh. Kus oli mingi, ma ei mäleta, mitu 11 või 17, üks neist kahest kaadri vahetust ühe aia hüppe puhul. Jee! Yeah. Okay. Ma arvan, et 50 minutit ja 20 levelit on see hea koht, kus lõpetada. See on see piir. Mm-hmm. See on see kus me hakkame absoluutne murdama. Piir. Bravo! Vaata, mis me saime vähemalt. Kaks pronksmedalit ja üks suur medal, mis on alati seal. Oh. Oh. Nope. See nüüd on võits Mario. Hmm. See on... Hmm. Eriti nõmedad saapad. Clear stage 20. See on veel stappi. Oh yeah! Mm-hmm. Juba läheb, juba läheb. Aru, mis kriis nende... Nende respiraatoritega on nagu? Kas see on cool? Cool, see on cool. Yeah. Okay. See on väga cool. Sa oled nagu Scorpion, ei vähend, vabandust, Sub-Zero. Mõlemad, põhimõtteliselt. Jah. Yeah. Aga jätame siis selles korraks siia, äkki järgmine kord saame Saniku särgi ka veel ja asjad ja Facecami ja... Sanik! Mm-hmm. Ja Shadow DLC. Kõik DLC-id, mis siin on. Ma loodan, no, et see on hästi palju DLC-id. See juba on installitud. Mm-hmm. Ja Secret Stage'id. Me ei mängi kõiki neid Secret Stage'id. Jääge kuuldele, kuniks me mängime selle mängu 100% peale. Ja daily missionid. Daily missionid ka. Jaa, kõik teeme läbi. Mm-hmm. Vaata või pärast, mis on daily missionid siis veel, kui sa browsid korra. See on, aha, nii. Siin on veel mingi asi. Challenge'id. Use a lightning weapon in an avatar stage. Kuule, see on juba pigem ei. Clear stage, S rank. 70 sekundit. Ma ei tea, kas nii kiiresti on võimalik. Slide in a sonic stage, stomp in a sonic stage. Ühesõnaga väga kütkestavad. Põhimõtteliselt tee hästi palju S-ranke. Väga, väga ahvatlevad pakkumised, aga pigem ei. Mm-hmm. No aga vaatame, kuidas meil järgmine nädal läheb. Aitäh kõigile ja aitäh Sten ja kohtume juba järgmisel pühapäeval. Tšau! Yeah!